Peb tuaj noj peb caug tom npawg Thaum na, Nyab Laj na, nrog lawv noj, lawv haus cawv kawg, haus tsis tau lawm. Xa pab no ces suav qaug. Lawv tsis muab mov noj tshaib plab, lawv qhov muab kiag xwb. Lawv haus cawv thiab noj mov noj nqaij, tsis yog noj mov noj zaub noj nqaij xwb tshaib plab, noj tsis tau. Yog leej twg tsis tau sim dua tuaj sim na. Haus cawv thiab noj nqaij xwb heev tshaj plaws. Qaug lawm tab sis mas, tab sis mas, tab sis mas haus tsis tau li. Haus tsis tau lawm. Ib pliag. Pis mawv, hu pis mawv. Lawv tho ntxiv, haus tsis tau. Tej vaj tsev kuj noj khoom zoo kawg tab sis xiam zog qhov lawv tsis muab mov noj, tshaib me ntsis xwb na. No na, cov khoom. Tus no yog tus tij laug. Ba ngày chưa tắm. Không kinh. Không kinh. Không kinh khẩu là không này. Bao nhiêu? Khử quá. Mà, mà, mà. Mùng 10. Mùng 10 á? Mùng 10 phải sang. Từ nó nếu mẹ lỏng. Mà, mà. Sao đi mẹ đây? Sướng lắm nhỉ. Du học nước ngoài từ A đến Z. Nhưng mà không biết là nói thế nào cũng sướng lắm. Chỉ vào thế này thôi, chỉ vào thế này. Hơi vất vả. Tsa npias li tsa npias xwb. Kỳ ma già nó. Nhà dành cho sinh viên nào. Peb rau xya leej haus ib las thiab, tseem yog plaub tsib lis cawv thiab. Tsis noj mov tsau, haus khoom tsau thiab. Mới phòng là hai người. Xeeb thiab, yog tias tsis tau hnov thiab lawm, yog tias pais ib pliag no laib lawm kuv. Ho yog koj pw no, tab kuv mas pais laib, ho yog tias pw mas tsis laib li. Người ta xét trình độ về học cứ Việt Nam là khó nhất mà. Tiếng Việt, tiếng Nhật là khó. No yog dab xob los Nyab Laj los peb tuaj nrog cov npawg los Nyab Laj noj na. Ob tug, tus tom no yog tus kwv, tus tom tus tij laug yom. Ob tug no yog nkawd ob tug poj niam. Tus sab tom no yog tus kwv tus poj niam, tus sab tom no yog tus tij laug tus poj niam na. Noj nqaij noj mov zoo, noj nqaij noj khoom zoo kawg tab sis tsis muaj mov. Lawv muab lig dhau xiam li os. Yog leej twg tsis tau noj dua tuaj noj na. Thaij li no xwb muaj ntsis yuav qaug thiab ces ib chim yog tus tsis qaug no mas thaij dua na.